Nā, ki te huinga tauira i a ia nei, he tuatahitanga te urunga atu o ngā tākaro Māori ki te huihuinga whakakotahi i ngā tauira whare wānanga o Aotearoa. I tēnei tau e whakahaeretia ana e Te Whare Wānanga o Wikitōria ki Te Ūpoko o Te Ika. Anei rā Te Ōkiwa McLean. Tangi ana te tētere hei tohu i te whakaurunga mai o ngā tākaro Māori. Ko te aronga matua o tēnei huinga tauira ko te reo Māori me ōna katoa. Kaua ko te reo Māori noa iho engari me ngā tikanga Māori katoa o te motu, nō reira me Māori te tū o o ia āhuatanga o te huinga tauira. Ko te tīuru me te kiorahi ētahi o ngā kēmu ka tākarotia i te rā nei, hei tā ngā kaiwhakahaere, he kaupapa mīharo hei whakakotahi i ngā tauira maha i raro i te whakaaro Māori. Ko te hākinakina tērā, ko te kapa haka tērā, ko te noho ki te marae anō hoki tērā, kia Māori te tū i ngā wā katoa. Atu i te wairua whakataetae, ko te wairua ngahau hoki tērā i rongohia. Koia nei te wā tuatahi kua whakaūngia ngā kēmu Māori ki te huinga tauira nei, hei tā te hunga mātātahi nei, he oranga nākau, he pikinga wairua. He rawe te kaupapa kua whakatū i rātou, nā te mea kua hāngai rātou i raro i te kaupapa Māori, e tū ana ngā, ngā kēmu Māori, nō reira he rawe. Because we focus so much on other types of kaupapa Māori things, that doing Māori sports only seems fitting. He tino paki au, i tākaro au i ngā wā kura ana au ki Hukarere, nō reira kei te mārama au ki ngā kēmu. Me te kī taurangi a Ngai Tauira ki te iwi Māori. Ko tā mātou, me whakawhanake tō, i tō tātou reo Māori ka tahi, ka rua, me whakawhanake, me whakamahi i tō tātou tikanga Māori anō hoki. Ko tēnei ngā kēmu tētahi o ngā tīkanga, ko, ko te waka ama anō hoki tētahi o ngā tikanga o rātou mā, kua waiho mā tātou hei kawe mō āpōpō. Hei te ahiahi nei ka tīmata ngā mahi a Hinerēhia a Tānerore, waihoki ka kapi te huinga tauira hei te Rā Tapu. Tini whetū ki te rangi, ko te huinga tauira ki te whenua. E toru ngā karanga mō mātou, ana! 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 Te Okiwa McLean, Te Karere.